Ripengrang sakantiko rimchaksoa. Anga da·asal ia Dhaka City-oni je Chandrima Park, ia park-ni ia pangrangko, park-ni medicinal plant-rangko aro flower aro rokom rokom ia bidurangko na·simang pilakna mesokatna am·enga. Na·simang pilakin angmung on·tisa chakchikemna dongpabo, nipabo angni ia video-ko aro joton ka·emna niatbo. Jereng gital re·baa, gital re·giparangko anga mol·molna sika, ia angni video-ko niemna subscribe ka·atbo aro kantirangko on·tisa sikdepatbo. Jereng gitcham re·baa, mitela na·simang pilakkon angni ia video-ko niatana. De re·bo, an·ching ia park-ni pangrangko aro rokom rokom medicinal design-rangko nina, da·alo joton ka·e nina. Ripengrang, ino nina man·a bidurangko ingkimanga telakuchi. Ia telakuchide bilongen ia protein donga. Jerangni diabetes donga, jerangni ia be·en jak sa·dika donga, iarang cha·na man·a. Iade bidu, biduni bijak nirimbo, telakuchi, na·tokrangmung chonchongipa na·tokrangmung, jatjemjemi song·o, namen tobea, iade park-ni ia chona ge·sa pukur donga, pukur sambao donga. Ripengrang ino nina man·a narikel pang, narikel pang donga, biterangba donga. Ia park-ni narikel pang bang·a, iano on·tisa donga. Aro gipin gipin ia biapoba donga, ia park-ni ning·aon. Ripengrang ingkimanga beli pul, beli bibal, iade srap srap bang·a. Song·bamiting mitam bibalde. Nina man·a, nitoa, similaba simila walo. Ripengrang nina man·a, ingkimanga kimbil pang, ia kimbil pangde namen medicinal. Nina man·a, uko aktetjokno iade dut ong·kata, ia dut ong·kate dongjok. Manderang uko aktetenga, aktete uko samna ra·anga. Diabetes-ni samni gita medicinal. Nina man·a, medicinal. Ripengrang, ingkimanga sinaru pang, Banglacha manga sunali, ia sinaru pang bang·e bibal bala, nina man·a. Sakacha, kosakchaba nikatna man·a. Ia. Ripengrang, an·ching ia jam bitiko cha·na sina. Iade park-ni jampang, jam biti cha·e bon·jok da·alde. Jampango do·rang, bringni do·rang cha·e bon·jok. Nina man·a. Ripengrang, iade kamini pang, nina man·a decoration ornamental pang, ia pangcha rod sajaina nama aro basement sajaina nama. Iade kejur pang, ia kejur pangko rate bitchi rongkade gur tarina man·a, aro bitikoba cha·na nama, ripengrang. Ingkimanga sornolota, ia sornolotade ia pangrango ong·a, pangrangni ia bitchirangko ringe tanga, samba ong·ana sornolotani bidu. Ia tichipang, tichipangko Banglacha manga chalta, ucha achar banaina nama, aro tichipangde wak jumjugnu waknaba sam rona man·a. Ia botol palm, botol palm dal·a dal·a ong·a. Nina nitoa, nina man·a ripengrang botol palm pangrangko. Ripengrang, ino nina man·a tebrong pang. Tebrong bang·ede nangja, rongsa ronggring donga. Indiba nanggorangkoba chakok re·angjokonde. Uacha pangsa donga. Nok ge·sa nina man·a, iade mosjid. Muslimrang ia inode namas ka·enga. Prayer ka·ani mosjid. Iade rab pang, nina man·a, ja·dil bang·a, sakachani ja·dil on·a. Ia jadiloni gital gital pangba ong·a. Nina man·a pangni jateng badi riken riken jadilrara daka, artistic daka, nitobea riken riken, un·chani jadil, un·chani jadil, nangtinga, nangtingna, ma·chaba, ma·chabe rake donga. Aro ia jadilrangkoba nitoe nika ia pangni ia ja·si nina man·a. Pang bi·saoni ge·sachin nangtinga, dangja artistic, ukode mongmasko gita nika, nina man·a, nitoa ia pangda. Jadil, jateng. Ripengrang, rabringa. Nama, ia rama re·a ja·mano rabringa.